O kwa ũkuvĩ nũndũ wa kwĩthĩwa atĩ ndolika masaani yu. Tĩkũne syĩndũ ũndũ tĩkũnaa ka TBT. Ĩĩ. Ĩthĩwa nĩtĩtangasie mathaũ ma Syũkĩle Music Premier League kana masyokie mwaka ũũ wa 2025. Na ĩndĩ kĩla wĩthĩe maũndũ ala angĩ mathalikana. Ĩĩ, nenda kwamba kwosa mwanya nĩkethie shambiki sya Athiani FM kwa jumla syonthe vala syĩ. Yeah. Ĩndĩ na kwa masyĩtwa ngĩtavya nĩtawa Willy Ngũmbaũ. Ĩndĩ kana Chebukati wa Syũkĩle Mix. Yes. Ĩĩ, nĩkwatĩ twaĩ vaa mwaka mũthelu twaĩ vano. Ĩĩ, mwaka ũsu ũngĩ pia wa ĩtina twaĩ vo. Ĩĩ. Na mwaka ũũ twĩ kĩndũnĩ ĩngĩ. Kawaida. Yu nenda ũthi o kwa mĩtũkĩ nĩ kenda wĩthĩe ningĩ nĩtwaelesya ũndũ maũndũ mailye. Nĩkwatĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nũtangasie mathaũ kana mekw'o. Ĩĩ, kawaida. Ĩĩ, na yu ũmũnthĩ twĩtangasa ũndũ aini mekwĩyandĩkĩthya kana registration ya aini ala makwenda ũlika nthĩnĩ wa mathaũ. Ĩĩ. Ĩĩ, na mathaũ ningĩ ti Syũkĩle Mix Music Premier League 2025. Na ĩndĩ ngĩthokya mashambiki onthe, ĩndĩ twĩthĩe kĩndũnĩ kĩĩ kwa vamwe. Na yu registration yambĩa ũmũnthĩ officially, ĩndĩ vala tũkwambĩĩsya saa 8:30, nĩkwatĩ vatala ndatĩka 7. Ĩĩ. Na registration ilye ta ũũ. Ĩĩ. Vena ĩla tũmĩtaa Google document, kana ka link fulani tũseũvĩtye na document. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ andũ maũndũ-inĩ mũtandao. Ĩĩ. Yu vena link tũ post vaya nthĩnĩ wa Facebook ya Athiani. Yu mwĩthukĩĩsya aini, mashambiki, syĩndũ isu syonthe ikũnĩawa nthĩnĩ wa page ya Athiani FM, wasya witũ, Even, vinya witũ. Kwoou etha nũkwenda, mwini nũkwenda kũlika nthĩnĩ wa mathaũ, lasima wambe follow page ya Athiani. Kĩu nĩkyo kĩndũ kĩla kya mbee. Na wa follow page ya Athiani nũkwĩthĩa link tũpostĩte vau. Ĩla tũmĩtaa ĩndĩ registration document. Na watina registration document ĩsu kana link ĩsu ya kwĩyandĩkĩthya, nĩkwĩthĩa ĩkũnengete option tofauti. Nũkwĩthĩa option ya mbee ĩkwĩte wandĩkĩthye ĩsyĩtwa yaku, your official name. Etha wĩtwa Mbathi wa Mũtukũ, etha wĩtwa Maleve wa Mwangangi, wandĩke wĩtwa Maleve wa Mwangangi. Number two, wĩthĩa name of the band. Ĩsyĩtwa ya band yaku. Name of the band nĩ ĩsyĩtwa ya band yaku. Kasui Boys Band. Etha band yaku ĩtwa ya Malo Boys Band, ĩtwa Kasui Boys Band, wandĩke ĩsyĩtwa ya band yaku vau. Kĩndũ kya katatũ, ĩthĩa your top song. Yaani wathi ũla wakwĩw'a band ĩsu yaku ĩtambũĩte. Ĩĩ. Kana ũla walika stage ũtema ũkũna. Ĩĩ. Yu wathi ũsu wandĩka vu top song, nĩ wathi ũla tũkatũmĩa nthĩnĩ wa mathaũ. Ĩĩ. Nĩ kenda commissioners ala makethĩa me nominate aini ala mothi nthĩnĩ wa audition, mamba ũthi kwĩthukĩĩsya wathi ũsu waku. Etha ningĩ no kating'ĩ, ĩĩ, wĩthĩe ningĩ no veto thĩna. Na wĩthĩa nĩwatilwa kwa roho safi. Na watilwa roho safi. Etha nũmanganĩte wĩthĩe ningĩ wetilwa, nũwe wetila wekanga na maku. Etha nũmangĩte mũndũ, wekanga na maku. Ĩĩ. Kũu wandĩke your favorite kana top song nthĩnĩ wa link ĩsu. Kĩndũ kya katatũ wĩthĩa nĩ location. Na ĩndĩ, Mister President, location nĩ ĩla kwĩthĩa ũyandĩka county, etha umĩte Kitui, umĩte Makueni, umĩte Masaku, wandĩka county ĩla umĩte, na ĩndĩ sub county. Sub county ti ĩla constituency yu. Constituency. Yaani kĩsio kyaku, vala MP waku ũngamĩe, ĩsu nĩyo sub county. Wasya etha umĩte Kitui South, umĩte Central, Mwingi West. Mwingi West, Makueni. Makueni. Ene. Na ĩ kĩndũ kya katatũ, na kĩla kya vata vyũ, nĩ village. Ũtũi. Ũtũi. Ũtũi, mwĩkethe mwĩ mbandi, ta mwasakũa mbandi itatũ sya ũtũi ũmwe. Ĩĩ, na no wĩthĩe nĩ sub county, na ĩna mbandi mbee wa 50. Ene, na syonthe ũkaĩthĩa syonthe syĩ sya ĩ sub county isu syumĩte ũtũi ũmwe. Ũtũi ũmwe. Ai, wĩthĩe ta Mũsindi number one, ũku na number two na number three, kĩu kĩitothekana. Na ĩnĩ wĩsĩ ũtw'ĩka yu almost kĩla ũtũi nĩ ta wĩna mbandi. Mbandi ila syĩ vaa ikekĩwa lolinĩ nĩ ũkusania makusania mbee wa ana. Yu, kĩndũ kĩngĩ kĩla kyaatĩĩe nĩ ID number. Ĩĩ. ID number yaku. Wĩsa kwĩthĩa ningĩ nĩtwa verify kana nũvikĩte myaka 18. Ĩĩ. Nũndũ tũyamba kwĩkĩa kana ka sukulu kana mũndũ ũte verified kũlika nthĩnĩ wa mathaũ. Ĩĩ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ kyaatĩĩe nĩ phone number. Yes, namba yaku ya simũ. Namba yaku ya simũ. Ĩla wĩthĩaa ĩkalaa ĩ open. Ĩĩ. Nĩ kenda ĩla ũmino Ngai waku ũtethya, wa nominatiwe nĩ kamiti ĩla ĩkwĩthĩa vo, wĩthĩa ningĩ nĩwakũnĩwa simũ, na watavw'a ũndũ maũndũ mailyĩ. Yes. Kĩndũ kya mũthya nĩ opinion. Ĩĩ. Ũnengane opinion yaku ĩũlũ wa mathaũ aa ma Syũkĩle Mix Premier League, nĩ kenda ĩtetheesye ovisi kũsoma maũndũ ala mũkwenda tũrekebishe, Na syĩndũ ila ũkwenda mwĩthĩe nĩsyĩkĩwa nthĩnĩ wa mathaũ. Yu Mister President, maũndũ mailyĩ ũu. Na mathaũ aa me registration ĩthi vandũ va matukũ mũonza. Mpaka wa kena. Yambĩĩa ũmũnthĩ 11th, ĩthi mpaka 17th. 11th September 2025 to 17th, next week. Next week. Kwoou wĩna matukũ mũonza ma kwĩregister. Ma kwĩregister. Yu kana nĩ ka aini, nĩ ka mashambiki, wetha nĩ shambiki kwĩa mũsyĩ. So vaketha ve shambiki wĩ smart. By the way, vau nĩngwenda nongelele vaini, commissioner. Kĩndũ kya mbee, mũndũ ũla ũkwĩregister vaa nĩ mũndũ ũla wĩna mbathi, winĩte mbathi ta itatũ. Mbathi ta itatũ. Kũi na mbee. Kũthi na mbee. Na wĩthĩe wĩna YouTube. No wĩthĩe wĩna YouTube yaku, na wĩna Facebook. Na wĩna Facebook. Account. Ningĩ yu ningĩ mashambiki maku ũkaneenea mo va. Nũndũ vai kura ikakũnĩwa kwaku. Kura syonthe ikũnĩawa kura Facebook. Ikakũnĩawa kwa Facebook ya Athiani. Page ĩsu lazima mashambiki maku ũmema follow page ya Athiani. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmatonya kũkũnĩa kura, mako propose. Ene syĩndũ isu ũkĩthe siendee. Ala kĩla kĩngĩ, lazima wĩthe ũtaa participate. Ũtaa participate nthĩnĩ wa mathaũ. Amba walikile mathaũ asu pa, nĩwalikile mathaũ, walika 2023 ĩla Akaewa masinda. Ndũkanwe kwĩyandĩkĩthya. Ndũkasyoke kwĩyandĩkĩthya. Nũndũ list twĩ nasyo syonthe kuma ĩvinda ya Kaewa. Ya ĩvinda ya Kabii. Ĩvinda ya Kabii twĩ nayo. Twĩ nayo. So, kũu, etha we mathaũnĩ. Ndũkalike, please. Ndũkate kwĩyandĩkĩthya. Yeah. Kĩndũ kĩla kĩngĩ ngwenda kũmasekio nĩ kana security. Syĩndũ syenyu mwayandĩkĩthya, security ĩvo. Vaingwa information kana namba yaku ya simũ, kana email yaku, kana ID namba yaku ĩkwoneka nĩ shambiki. Isu nĩ syĩndũ sya ovisi. Sya ovisi. Kwoou wamina kwĩregister, ovisi ngalĩko ĩno na commission ĩmo makethaa mene. Isu nĩ ndeto ya disclaimer. Yes, nĩ kenda wĩthĩe nĩ amatetheesya kũũkũnĩa simũ nĩ wa kũtavya wa qualify. Kũũkũnĩa simũ kũtavya mba nĩ audition syĩ va. Lakini ti shambiki, nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩmba kĩ open kwa mashambiki katika page ya Athiani. Yeah. So ũkethĩa yu shambiki no kũkĩta kũisya ala makĩtĩte kũlika. Mwasi ũkona ala meyandĩkĩthĩtye nĩ ngani na ngani na ngani, lakini kũvingũa vu nthĩnĩ ũtethyo wa mana, aiwe nakyo hapana, isu nĩ information ikipĩtwe secret nĩ kambuni, vaa ndũkethaa wasiwasi. Kũu mekata kwĩthĩwa na wasiwasi na kĩu. Mekata wasiwasi. Yu Mister President, vu nĩvo tũvika kwa ũmũnthĩ. Yes. Nĩkwatya twamina kwĩregister, tũkoka tũmatavye what next. What next? Kũu, ta commissioners, nĩtwanengane link, nĩtwavingũĩa server. Namo nĩyavingũa server, nĩyavingũa. Nĩtwavingũĩa server. Na eka nĩmongela tũmaalũkĩte, timongela nĩmea atĩ. Ti, nĩwĩsĩ ve amwe mena katululu. Mate na smartphone. Enda katika cyber. Enda cyber. Cyber vingũĩwa tio silingi 10. Ũnengane link kwa silingi sino. Silingi no ũitavya kũtetheew'a, ĩtetheew'a nĩ mũndũ wa cyber, mũnenge silingi. Kana etha wĩna brother waku, wĩna brother waku. Ũmwe mbandĩkĩthye mbandi. Mbandĩkĩthye mbandi yakwa yĩtawa ona details syakwa nĩ mĩtũkĩ narua narua. Wandĩkĩthye mĩtũkĩ kĩla kĩndũ kyonthe masyĩtwa. Wĩthĩe. Sub county wĩthĩe walika. Wĩthĩe nĩwalika mũlingizĩnĩ wa nini. Ndũkesa kwasya kakwa nĩwĩsĩ katululu ka kyaũ, hapana, hapana. Yu tuma yu ningĩ mashambiki mekesa kũna simũ, mapropose. Mapropose. Tũthi audition. Alangĩ tĩmanenge mindo, tĩmanenge mindo, forum ya kũpropose andũ katika page. Page yangi simũnĩ. Yaani, vaa kĩla kĩndũ kĩtha kĩ free and fair. Fair. Yu kyu nĩkyo ngwendaa masure from the commissioner's office. Thank you. Mathaũ aa methĩa free and fair. Thank you. Nyie nĩtawa Willy Ngũmbaũ, twĩthĩane nthĩnĩ wa mathaũ. Thank you. Ni sawa hii? I know. Sauti sawa na hii mic imekubali.